A hmia chai ta, a nona eima cha hlâ. Mara râh ECM Pastor Belthapa Mit. ECM Local Church Theihlu liata Phepi ni 7 tawhta ni 32 awpa a vaw châ. Bie daihti liata hlâpa nata hra ypa mano zydua, hlâ za nawpa 76 châ neina bie. Hla sapa ta âmo reithai teh u, tahpa biepipa hriakhipa ta. Ruthi chaina hawhta nama vaw hlao awpa ta, Krista moh ta a châ hnei sila, eima cha vaw miakha aw, eima cha la ngâsâ. A hmia tawhta a nona eima cha hlâ cha. Mara râh ECM Pastor Belthapa Mit ei thai la, ECM Local Church Theihlu liata Phepi no 7 tawhta no 32 awpa a vaw châ. He daihti liata hlapi nata hra ypa mano zydua. Hlazy no 96 châ neina bie. Hla sapa ta âmo reithai teh u, tahpa biepipa hriakhipa ta, a hlao thei chaina hawhta nama vaw hlao châ awpa ta, Krista moh ta, Bie ta eima cha vaw miakha châ aw, eima cha